Dobar dan ljudi, kako ste? Evo nas ponovno na mojem kanalu, danas ću vam pokažem kako da imate Herobrine skin u Minecraftu. I da vam pokažem kako samo da ga imate u Minecraftu. Samo napišite Herobrine. Sad ću napišem Herobrine. Napišu sam Herobrine. To nije skinuto. Uopće to ne morate skidati, samo napišite Herobrine. Idemo na Minecraft. Evo ga. Sad ćemo vam pokažem kako da radi. Samo da nađem ga. Skyblock. Igram. Ali ga ne snimam. Evo. Ne radi. Ne radi skin. Prije mi je radio. Ne mogu da verujem. Drugi put ću bolje snimati. Dela. Proradio je. Gledajte Herobrine skin. Herobrine u Minecraftu, pazite! Beste ljudi, Herobrine je... Beste ljudi, Herobrine je Minecraft. Spašavajte se! Idemo dalje. Skin radi. Što buljiš? Tko ti rekao da buljiš u mene? Herobrine! Zašto buljiš u mene? Bulji od nekog drugog. Evo, idem se pozdraviti. Eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Hvala što ste gledali ovaj video, vidimo se vrlo uskoro. 3, 2, 1, čao!